Carmelo, guarda che furra che c'è ccà, oh! Che non trasiamo, sarà bello locale, dai. E poi a vedere che bella musica che si sente. Trasiamo tanto. Cu sapi si acchiappamu. Oh, oh, guarda, guarda beddi fimmini ca ci su. Sienti, ccà c'è di luvarisi 'a firi. Certu ca su sapissi nostra mugghieri ca semu ccà, ni scippassi n'aricchi, pi non diri n'autra cosa. Assittàmini ddocu, va, va. Beh, bellu, pi daveru, accogliente ccà. Guarda, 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 dai, stai vidennu ddi dui ddà. O su tedeschi chisti? Matri, chidda lu mentri mi ci stai abbiannu, pi daveru, sai? Putemu s'abballa appuntu, ora ammitu iu. Ah, ci stesi, oh. Certu, cu stu scuru non è ca mi veni 'nta Chi è di ccà lei? Mancu mi rispunni, forsi non mi capisci chissa. English? English? Non mi senti. E francè? Francè? Occhi non ratta chi si Magari io ci arrivo proprio 'ndo pettu, io ddu metri. Sarà ca vidi chi lampadina a postu di mia. Tu maritata sei? No? Mancu iu? Su sapi ca sei figghiu. Ntantu parli propriu daveru. Non mi capisci, non mi capisci. Guarda, macari Carmela attraccau cu chiddu, disgraziatu, ma puteva pigghiari iu ca è cchiù curta. Iu sdici annicchia cu chistu. Ca non ni capemu tutti dui, ti taliu 'nta facci. Forza, ti stai ricannu, non mi fa capiri però. È picchì non ni capemu. Se tu sapissi me mugghieri. Accuntu m'allippu iu. Come viri ccà. Così passaggiu su. Ci sta, dove ci tocca la coscia, ci sta. Oh, ma chi è ora sutta ccà? Chi tocca è? Mi fici na 'mprissioni tragica. Vuremu, vuremu si chi chiddu ca pensu iu. Mi. Di chissu non mi pari. Vuoi viniri ccà? Carmelo! Amunini! Chi fu? U sai chi è chissu? Disgraziatu, pi chissu si stava mutu, quasi n'ammazzau a tumbulati!